¿Y yo qué? Si hay una velocidad famosa en física, es la velocidad de la luz. 300.000 kilómetros por segundo, una cifra bastante impresionante. Podrías dar casi 8 vueltas a la Tierra en un segundo. Pero hay otra velocidad que, a pesar de ser de varios órdenes de magnitud inferior, también tiene lo suyo. Me refiero a la velocidad del sonido. Pero, ¿cuál es el valor de esta? Bueno, vamos a hacer lo que se hace en estos casos, buscar en una fuente de información fiable. Ok, según la Wikipedia, la velocidad del sonido en el aire en condiciones normales es de 1235 km por hora, o lo que es lo mismo, 340 metros por segundo. O sea que en este caso, dar una sola vuelta completa a la Tierra nos tomaría 32 horas. La diferencia es sustancial, pero a pesar de ser casi 1.000.000 de veces más lenta que la de la luz, sigue siendo una velocidad lo bastante alta como para poder notar sus efectos en nuestra vida diaria. Pero a la vez tiene la ventaja de que es lo suficientemente baja para poder medirla fácilmente. Solo nos hace falta un ordenador, una interfaz de audio y 2 micrófonos. Vale, pues tenemos los micrófonos colocados en el estudio a una cierta distancia. Entonces, sabiendo que el sonido tiene asociada una velocidad, es obvio pensar que si hacemos un ruido aquí, la onda llegará primero a este micrófono que a este. Por lo que si grabamos este sonido, vemos en el ordenador la diferencia de tiempo entre cada onda y medimos la distancia entre cada micrófono, podemos sacar su velocidad. Vamos a verlo. En realidad con una palmada bastaba, pero por si acaso. Como podemos ver, en escalas de tiempo normales no se aprecia diferencia, pero si hacemos zoom veremos que la onda del primer micrófono empieza antes que la del segundo. Así que, midiendo esta cantidad de tiempo, vemos que hay una diferencia de unos 56 milisegundos. Y si medimos ahora la distancia entre micrófonos, vemos que están a unos 19 metros y medio. Por lo que distancia entre tiempo nos da una velocidad de unos 340 metros por segundo aproximadamente. Conspiración resuelta. Vale, ¿y esto por qué es? ¿Por qué podemos notar la diferencia con un ordenador pero no con nuestros oídos? Bueno, lógicamente porque nuestras orejas no son tan sensibles como las del ordenador, en sentido figurado. Entonces la siguiente pregunta lógica es, ¿cómo de sensible es nuestro oído a la velocidad del sonido? Bueno, pues mirando de nuevo en nuestra fuente de información favorita, encontramos que los seres humanos tenemos una persistencia acústica de aproximadamente 100 milisegundos. ¿Eso qué quiere decir? Que si dos sonidos suenan con una diferencia de tiempo menor a 100 milisegundos entre ellos, no vamos a poder diferenciarlo y nuestro cerebro va a interpretar que es el mismo sonido. Y las tarjetas de audio de nuestros ordenadores son mucho más sensibles que esto. Ellas pueden grabar con frecuencias de muestreo que van desde los 44 a los 192 kHz. Eso quiere decir que pueden notar diferencias en el sonido de hasta 5 microsegundos, o lo que es lo mismo pueden llegar a ser 20.000 veces más sensibles que nosotros. Esta propiedad de persistencia acústica tiene unos efectos muy curiosos, porque haciendo un sencillo cálculo podemos ver que para que dos sonidos suenen con 100 milisegundos de diferencia, tienen que venir de dos puntos distanciados 34 metros entre ellos, que en ciertos contextos no es tanto. Por ejemplo, esta es la razón de que exista el eco. Cuando producimos un sonido y su onda rebota en una superficie que está a 17 metros de nosotros, el rebote vuelve a recorrer 17 metros, es decir, un total de 34, haciendo que lo percibamos como dos sonidos independientes. Pero no solo eso, si alguna vez habéis estado en una playa con un sistema de megafonía, seguramente también habréis notado ese mismo eco, y es porque los altavoces se encuentran necesariamente a más de 34 metros entre ellos. Y no solo en las playas, este efecto también se produce en grandes festivales. Si habéis estado en algunos, seguramente habéis visto que hay varias filas de altavoces repartidas por el público. Esto se hace para reforzar la potencia sonora cuando estás muy lejos del escenario, y estos altavoces se tienen que atrasar para que su onda se sincronice con la de aquellos que están más alejados, es decir, los altavoces del escenario. Si no se hiciera, podrías notar un desfase en el tiempo y arruinaría completamente la experiencia, sobre todo si estás muy alejado del escenario. Y de nuevo, esto es relativamente sencillo de comprobar. En esta ocasión no necesitamos dos micrófonos, sino dos altavoces, y un espacio de más de 34 metros de largo, claro. Eso quizás sea más difícil. Aquí en el estudio tienen este pasillo que es un pelín más largo que esta distancia, más o menos unos 34 metros y medio. Si reproducimos el mismo sonido por ambos y colocamos uno aquí y otro en el extremo opuesto, tendríamos que ser capaces de oír su diferencia. Vamos a verlo. Pues efectivamente, se nota, y también podríamos compensarlo, como en el caso de los festivales. Si ambos altavoces están a una distancia de unos 34 metros, eso quiere decir que el sonido del que está más alejado va a tardar unos 100 milisegundos en llegar a nosotros, por lo que si retrasamos la señal del que está más cerca esta cantidad de tiempo, no deberíamos de notar la diferencia. En efecto,
Y estos efectos se producen teniendo en cuenta únicamente el sonido. Si añadimos la luz, podemos encontrar muchas otras curiosidades, porque como decíamos anteriormente, la luz viaja casi 1 millón de veces más rápido que el sonido, y es por ello que podemos saber a qué distancia se encuentra una tormenta a través de la luz del relámpago y el sonido de su trueno. La luz viaja tan rápido y la distancia es tan corta que podemos asumir que la transmisión es instantánea. Y si contamos los segundos que pasan hasta que oímos el trueno, multiplicando este valor por 340 nos dará la distancia a la que se encuentra la susodicha tormenta. Por ejemplo, si vemos el relámpago y a los 5 segundos escuchamos el trueno, quiere decir que la tormenta se encuentra aproximadamente a 1,5 kilómetros de nosotros. Pero traigo un último caso que posiblemente es el más curioso de todo. En 1933 se produjo la primera transmisión de un concierto en vivo a distancia. En Estados Unidos, la Orquesta de Filadelfia se encontraba tocando en su ciudad. A través de varios micrófonos y utilizando líneas telefónicas, transmitieron la señal hasta Washington, a 200 kilómetros de distancia, donde toda una audiencia escuchaba la interpretación en vivo a través de unos altavoces. Leopold Stokowski, director de la orquesta y conocido entre otras cosas por colaborar con Walt Disney en su película Fantasía, controlaba los niveles de lo que salía por los altavoces. Bien, pues debido a que la electricidad que salía de los micrófonos y recorría las líneas telefónicas lo hacía a la velocidad de la luz, el público de Washington a 200 kilómetros de distancia estaba oyendo la interpretación antes que aquellos que estaban físicamente delante de la orquesta en Filadelfia. Un flipe, vaya. Y eso es todo por hoy, gente. Espero que os haya resultado interesante. Os invito a que hagáis vuestros propios experimentos y comprobaciones, que es lo divertido de todo esto. Y nada más, nos vemos en breve con nuevas historias de sonido. Un saludito.